Yabo thumdi. Bini pore chwng best bai lamsojanai tini sports officer tini Ritesh Sil. Bini pore chwng best bai lamsojanai Rajesh Reang, President TFA Santir Bazar. Jotoni simi boyosko. Jotono yapha, yapha kwrwi chanai. Tini chini o tournament ni chini oro program chengnai eba chini program no songchanai chini Maharaja Bir Bikram Memorial Tournament no je songchanai jotto chini adong songno ani bwkhani hamjakma tei chibai. Chwng sai mano chini life o thwngmorokno belai no important. Tamni hwnklai chini sikla chwrairokno gam lama o twlangna hwnklai chwng khelarokno belai kheno chini o eba thwngmani haparo phainani nango. Aboni bagwi chwng TTAADC haphangni bwkhaktwibo chwng TFL ni taklai puila chini bubagrani netritwe chwng o TFL ni tournament no chwng narwkjakha. Abo khwnani simi quarter final chengnai, aboni yagulo semi final, final wngnai. Aboni yagulo omono puila chini Tripura hasteo puila first prize 3 lakh, second prize 1.5 lakh, third prize 75,000 khlaiwi chwng TTAADC haphang bai o hai khe tournament narwkjakha. Obo narwkmani mul uddesho wngkha chini sikla chwrairokno teibo gam khai muthungwi bwskango national international player swnamnani bagwi chini bubagra uansukjak tongo. Tini TTAADC haphang bai bo bwskango chini Khumulwng bai ba chini TTAADC naikolphangni bisingtwi Sports Academy khulumnani naikolajak tongo eba uansukjak tongo. Omo hai khlaino chini sikla chwrairokno para para o kwbangma chini sikla chwrai kaham kaham porinai lam korogwi borok tini lam korojakno haino hai gam lama o phirogwi tubuna bagwi tini chini kaisa initiative lakha. Tamni hwnkhai chini sikla chwrairok hamsa phaimani chasa phaimani jorao baksa drugs bai kubulwi lam korogwi o jorao chwng chini sikla chwrairokno kaham khlaiwi sak kaham tong kaham khlaiwi tongna bagwi chwng joto khoroksa tei khoroksano chwng chubathai. Aboni bagwi tini chini o langmao thwngmung tini cricket wngthung, football wngthung, volleyball wngthung, kwbangma je thwngmung rok tongo, je sports lover rok, borokno tini chwng omo hai kheno twrwk twrwk khlaiwi chini para bising bising society tubui tini borokno gam khlaiwi training riwi borokno.